Mo awa. Min naal mo mi waɗata. Ɓaa sonnaaɓe ɓen, e ɓe mari doole moƴƴa e waɗu piiji ɗin fow. Wiimi mo feetingol goɗɗo, kadi mi fuɗɗii karamokoyaagal, mi waɗaali. Ittugol wonki, kadi mi fuɗɗii karamokoyaagal, mi waɗaali, mi waɗataa kadi. Miɗo hula Allah. Miɗo mari ɓeynguure, miɗo jiidi. Mi wattaa goɗɗo ko boni. Ko mi yeetotoo on, ko yo o watta yila. Karamoko en. O yiɗe peeñe. Non. Fii mon fow ko e ɗe woni. Fii mon fow ko e ɗe woni. Hakkille mon ɗen no sancitori, no yiiruɗon koy ɗum o no sanciti ni. Jaɓee ɗo. No hewtirɗon ka mon. Ƴettee ɗe, liɓonde ka loottoɗon ɗon. Ko ɗon o wannoo lekki goo. Liɓonde laabi tati itton. Sabu on hay ko on hetti hoore mon. Jiba hannde ko e hoore sago mo wonɗon. Si mi mimi ɗum, ɗum annotaako la. Jiba hannde ko e hoore sago ma wonɗaa, jogito. Wota yawito ko mi wii ma kon. Hara o yiyaali kadi. Liɓaa ka loottoɗaa ɗon laabi tati, itta. Hannde ko a tawno mo waɗde lekki kin ɗon, mo jogii gertogal, o wii ma gerto ɗen woni soggude. Brr. Yaw, wota yawito, mi jinnu maa ko. Ko Allah ɓuri jolnude, ko Allah ɓuri mawnude. Yaltu ka nder cour ɗo. Yaltu min ni. Fii Allah, fii Allah, fii Allah. Acci kan. Fii Allah, bona non explique na ma awa. Explique na lan. Explique na lan. Min ni, jento lan. Min ko sa gayni goy ko ko wonɗa waɗde ɗo fow. Ça m'intéresse peu. Mi haajaaka, mi ay mi sofintina kay ɗum. Mi wi'i, mi wi'i. Eyo jaka gere. Immi, immi. Jaka gere. Ada immo, immi, immo. Jaka a yahay karamoko ne. A yahay karamoko. Yaaru, jaka a yahay karamoko. Awa sifo. A sifanto lan gootum gootum. Wonna lan ko waɗɗe ko fof. Eyo jaka. Mi accane. Wowli ko kon. Abi. A hoolaaki Allah ko gooto ne. Ko mi yehi ka karamokooɓe mino ɓe walla fii yaa hiɗan fii Allah kono naa fii ko boni fii Allah. Kono ɓe boni. E daro a gaynaali. Abi. Jooni non yewtan. Ko ko waɗi ɗon fow. Ko ko yahaynoɗaa. In a fuɗɗanike lan haala kan ɗa. Innuɗaa sa wayninoke lan ɗa yaade nder na karamokooɓe yahaynoɗaa. Ii, waɗa honɗum? A sifoto, a wawlay. Ɓe duwani ɓe walla fii yaa hiɗan billahi. Yo mi yiɗe. Donc, giggol no woodi goɗɗo e yiɗum hara ko ka karamokoojo on ɗum watte, ne? Mi haɓɓe, mi haɓɓe, mi yaa hiɗan, mi yaa hiɗan. Haɓɓaala. Min mi haɓɓaaki ɓoggi bus alaa yani mi. Mi haɓɓe. Ko sa immoto e mi. Immo fi. Jento lan. Udditu, udditu kan. Itti hannde. Itti hannde. Ñande ñalal sannde mi yuma ɗo mi watte courant. Mi wona sinna huure. Mi faala kama. Jento lan. Ko min lawgo yo maalande, mi wi'i. Mi wi'i. Itti ka dariɗen ɗo. A waɗan giɗo gaño fii Allah. Fii Allah ta hersina, fii Allah ta waɗan giɗo gaño mi jeeji. A gayni? A gayni ka? Awa mi faala kam hay ka wayla ɗa. Sa haawi ka, ko fure mi ñorti, acci tangoy. Ok. Mi hollete jooni ko lagine suudu maako. No, daro. Ar nanga, ar nanga. Aru, nangu. A nangu. Nangan. Nangan. A nangata. A nangata. A nangata. Ne. A nangata. A nangata. Mooɓu. Mooɓu, immo, immo ka dambugal. Immo. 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 Ñande mi yiwtuma ɗo. Ñande mi yiwtu. Ko onon sugu mon bonnata innde rewɓe luttuɓe ɓe. E yo karamoko. Min ɗa wayla ngerde. Ɗa anndi Allah. Neegoy. Awa ñande mi yiwtuma ɗo. Teppere ma no sooda pooni ɗo. A nani? Beppintino kam on. Feƴƴu. Et puis mi wolane ɗo, si na kaawu ma, ma bappa ma, ɓay tun baaben ma ɓen non faatike. Si mi yii goɗɗo ɗo no arani piiji ma ɗo, mi waɗay mo loowal. Mor. Na mere, ka yiɗa o hino saawi, o no watti ɓaleeji tun, a innay kengujo porto. Kono habbola, ñande mi yiituma ɗo, ñande mi yiituma ɗo, na ko sikkuɗa ko. Yo mi yii gorko haɓɓuɗo tuuba, no wiide no arde ɗo, no arande piiji ma. Mi wolnay mo on tuma ko Lagine suuɗi mo ko. Assalamu aleykum, mi salmini kala innde mum e yettoore mum, kala ka woniri, kala ka hikkori. Haray ko battane o film men, Mon Problème. Mon Problème ko huunde ko tawata mo kala e meɗen no wondi e mum ka muuɗum. E min la wondi e problème an, o to no wondi e problème makko, o ɗa kay no wondi e problème ji makko. Mais problème ji ɗin fow ko façon no ardirta non woni na gootum, mais mo kala no rondi problème ji mum. Mais Mon Problème ko acte 1 yi'uɗen ni, acte 2 on kadi aray. Donc, haray ko innugol jamaa on yo watta yiila, sirkugol no tawa e ko woni e piiji ɗin fow hannde hannde. Wonno wonɗe yiirde nin, affaire o karma ko baatina. Min ko mi toroto jamaa on yo watta yiila e ɗin piiji. Parce que si woni haa a hoolaaki Allah, haray tigi tigi on a naati e piiji goo. Donc miɗo anndi non no woodi i sikkitotooɓe ko kamɓe wona yewteede non. Menen ko message men jonni. Message on si faamike haray alhamdulillahi rabbil alamin. Si tawi men wowli metti woɓɓe yo ɓe yaafo. Parce que ko ñaamooɓe lanɗan woni yewtude ko ɓen woni ko faala waajagol. Haray, Mister Hamidou, si no woodi ko ɓeyditana téléspectateur ɓe men ɓe e abonné ɓe ɓe, yo haray ɗa waawi hollude. Min taw on hulɓinii men, menen karamokooɓe. Ɓoori yo men watta yiila. Awa jooni men innaali taw on ar ka amen menen karamokooɓe ɓen, kono awa gere gerte ɗen fof so yahay ka karamokoojo. Ha, hara ko fii ko moƴƴi dey. Kono haɓɓanee lan moodi an, feetinanee lan siina an, bonnanee lan fii oɗa. Ɗum ɗon haray naa ko labba, ɓa Allah nanngitira en, en fow meɗen mo bee men ko waɗi kon. Donc haray ko watti e ɗum, hiɗen weltanii ɓe moƴƴa moƴƴa, ko wonaa seeɗa, ko ɓe ƴettata tan maɓɓe on, ɓe sooda connexion, ɓe jooɗoo, ɓe acca fow, ɓe ndaara en enen. Donc haray ɗum ɗon, hiɗen weltanii on moƴƴa moƴƴa. Voilà, ko watti e ɗum kadi haray ko fii Le Secret Caché. Ɗum ɗon kadi ko ɓen anndi enen, ɓen anndira surtout ka fina tawaaji men ko wiyetee kon taali e tinndi. Donc haray ɗo ko hasii kon taw mi salmina e feu Amadou Sow, lanɗo taali. Donc haray Allah hinno mo yaafo. Ɗo taw mi holla on ko wiyetee kon bande annonce, e ndaaron kañum film on seeɗa, e bientôt wona e sookeeje mon, parce que ɗon anndi, min ko mi fii mon, onon ko on fii an, haray ko ɗum. Wassalam. Wassalam. Ɗum ɗon non miɗo weltanii mon fota fota, yo jaɓu aamiina ñande bee ñande si mi juuli, mi du'anto mo. Voilà. Mi toro Allah yo Allah ɓeydu barki kin e makko. Amiina. Ɓay tun o wakkilike, o reenike, o ne'ike, o waɗoyi ko wi'uɗen mo kon. O jokki. O sagata faalaaɗo mo ƴamude ɗo. Hiɗo yewtude. Alaa yewtude. Min alaa yewtude gila o yehi galle min alaa. An e biro makko. Ko honno tuma sakkitoɗon yewtugol fii? Ɗum ko ko wonɗaa wolde ko. Habba. Jooni si a yettay lan. Mi yiyay jooni hannde kadi si ɗan nana wonde ma miɗo yehi kala min. A wondu. Hooti. Si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi. Hiɗen ka diiwal ɗo. Haale ɗum non acciren ni ɗo e goɗɗo ɗiɗo tato nande ka haala ɗum. Woni ko en tato nanɓe ka awa. Ñande noon laamu ngu humpiti ɗum ɗo. Ka awa ke joone. Ajo on. Si goɗɗo no mari neene, alfaajo on ɗon mari jaara. Alfaajo on mi manta on e yeeso mon. Alfaajo on. Innu ko bano Adama. E, karma ko en, ko honno woni fii ɗum ɗo? Dugula ko bano Adama. Ah, hakkunde ma an e o sonnaajo ma ɗo. Yewten seeɗa. En pottite. Nala e ma? Hiɗa e jam? Alhamdulillah. Ka hoɗo ɗo wonɗa? Sabu keeri keeri, Waddataa mi, mi muññanike mo ko laaɓi poy. E hoore ko mi muññantoo mo kon kadi. Koma Welte Production.